tu lo sai chi è il papa? il papa? no il papa non lo so chi è non lo sai chi è il papa? lo sa però lo sa chi protegge protegge noi però non so che dov'è in cielo non sa dov'è ah non sai non sai dov'è ma sai com'è fatto? l'hai mai visto? mai mai mi canti una canzone? bravo grazie